Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh bon biˇ shiˉ piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 7 nyi, shiˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ piˇ lawˬ-oꞈ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ lehˬ, IT tehꞈ k'oˆ ve information technology g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve awˬ co hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ live stream te ve le, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo bon lawˬ ve chi ve htaꞈ YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ tiˉ awˬ ha htawnˍ taˆ leh, hk'a te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh te leh online awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ, ngaˬ hui ve phone teˇ hpaˍ, smartphone teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve laptop teˇ hpaˍ hpaw teh-a leh maˇ yehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'a muiˬ liꞈ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ, k'a muiˬ liꞈ k'a ve, hkawˇ yehˬ k'a ve teˇ hpaˍ, liꞈ hpu g'aw ve teˇ hpaˍ te htaˇ kaꞈ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ hpaˍ hpaˍ laptop hk'aw hpaw ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tablet hk'aw hpaw ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o phone awˬ hk'aw lo ceh k'a muiˬ liꞈ hpaw leh k'a ve, liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ oˇ ve hk'aw htawnˍ keu leh oˇ ve ceh nyi leh phone ceh nyi leh k'a chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ kaꞈ oˇ ve nyi leh k'a ve, liꞈ hpu g'aw k'o kaꞈ phone chi ve aꞈ ceh hpaw leh, le computer chi ve aꞈ ceh hpaw leh nyi leh, liꞈ hpu kaꞈ g'aw chehˇ ve hk'e le. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo kaꞈ laptop teˇ hpaˍ hpaˍ laptop yehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tablet yehˇ leh awˬ hk'aw leh, internet chi ve htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo phone taˇ nyi, phone taˇ yuˬ loꞈ la k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui tawˍ ve tawˇ hkawˇ hk'e hpehꞈ kaꞈ, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, chi ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yehˇ chehˇ kaꞈ taˇ yehˇ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ la ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ kuiˬ maˇ g'a yehˇ tuˬ loˍ ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hpu g'aw pawehˇ te leh le awˬ ha hk'awˇ nyi chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o saˍ laꞈ bon maˍ zuhˬ jaˇ maˇ hpehꞈ puiˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'o, hk'aˬ maˇ maˍ kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ caˉ daꞈ ve, yawˇ awˬ phone ceh shiˆ nyi chehˇ pa taw, shaˍ mo k'o shaˍ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ la ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo phone teˇ hpaˍ yehˇ cawˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ airplane mode k'oˆ ve le, caꞈ poꞈ awˬ ha maˇ nyiˉ teh puiˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, silence k'oˆ ve awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ tuˬ maˇ te puiˉ ve teˇ hpaˍ, vibrate k'oˆ ve awˬ hkawˇ laˬ laˇ k'o diˆ diˆ k'ai tuˬ maˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ hk'aw loꞈ la kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ le, phone hpaw teh pa taw teˇ liˇ tawˆ law laˬ ve teˇ hpaˍ k'o, liꞈ hkawˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ k'o, nawˬ meuˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'o, k'a muiˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ zuhˆ te tawˆ la ve, haꞈ yuˬ-a leh tawˇ k'awꞈ yaw k'o kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˇ yaw chehˇ ve, choˬ kaˬ lo bon maˍ chehˇ kaꞈ yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, bon yehˬ hk'aw lo phone taˇ yuˬ laˬ leh maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw tablet, laptop taˇ yuˬ laˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo phone yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, nawˬ liꞈ hpu hpeuꞈ g'aw g'a ve nawˬ oˇ ve hoˆ a kaꞈ le. Chi pa taw leh, a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Shu tawˇ maˇ yaw loꞈ la tuˬ awˬ pon hoˆ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Liꞈ hpu kaꞈ ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ k'oˆ a laˇ k'o phone awˬ hk'aw lo nyi htaˇ liꞈ hpu ceh nyi tuˬ loˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui maˇ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo phone taˇ yuˬ loꞈ la tehꞈ teˇ k'o maˇ k'oˆ hpehꞈ htawˇ, yuˬ loꞈ la kaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve phone teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ hoˆ taˍ tuˬ, phone htaꞈ tiˉ maˇ nyi guiˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˬ tiˉ k'o g'a yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw cawˇ ve pa taw nyi kaꞈ g'a nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha k'o bon yehˬ hk'aw mui-a ve yoˬ. Chi hk'e ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'uˇ suhˍ chehˇ a ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ te guiˇ chehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi a shuˍ teˇ co-e k'o oˇ hk'e yoˬ naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve naˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chi a htoꞈ ma te nyi ma leh, co ha awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ mawˬ g'a ve yuˬ g'a ve htawˇ g'a hpawˇ lo maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw mui a htaˇ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ te gaˇ ve, nyi gaˇ ve nyi tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ a leh, venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh tiˉ k'awꞈ k'ai chehˇ k'o maˇ heˆ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo gawˇ lehˬ chehˇ tuˬ, nyi ma awˬ to hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve รายการ le program, a si si bon lawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ ciˇ cawˬ leh teˇ ciˇ cawˬ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ hui awˬ mawˇ htoꞈ tiˉ yehˇ ve le. Chaw moˍ lonˉ k'o laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve mawˇ htoꞈ ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ mawˇ htoꞈ yehˇ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ ve mawˇ htoꞈ yehˇ ve, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ ve mawˇ htoꞈ yehˇ ve, Liꞈ hpu teˇ taw g'aw ve, Liꞈ hkawˇ k'a ve, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ te ve, oˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ yawˇ maˇ yan maˇ g'a te. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a g'aꞈ k'ai ve, g'a yawˆ yan ve yoˬ le. Chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ chi ve chi g'a yawˆ yan k'ai ve, chi hk'e te k'ai ve hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ meuˇ meuˇ te leh awˬ leh meuˇ bon maˍ ve, bon maˍ paw teˇ hpaˍ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve cawˬ peuˬ a k'oˆ leh, bon naꞈ ve, bon naꞈ peuˬ a aˬ meˍ te aˉ k'o tawˆ e ve, teˇ hpaˍ k'o aˬ meˍ maˇ te aˉ k'o tawˆ e ve, chi awˬ maˇ yawˆ maˇ yan te k'ai ve bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ chi ve aꞈ, chi ngaˬ hui g'a yawˆ yan ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve a te leh g'a k'ai ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te bon yehˬ hk'aw bon k'ai k'o, praise and worship k'o, Liꞈ hkawˇ k'a ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve te leh te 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 leh nyi ma hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a htaˇ teˇ pawˆ tiˉ bon hkawˇ maˍ keu a leh, bon lawˬ a leh tawˆ e ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ te ve hk'e, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh teˇ ma peuˬ mawˇ htoꞈ g'aw k'a peuˬ k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ, awˬ leh meuˇ bon naꞈ bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ shiˍ htaˇ, tawˆ e ve awˬ hk'aˇ chi ve hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ htaˇ, miˬ chaw yuˬ mehˆ cuˉ a htaˇ hk'awˇ tawˆ e ve kaꞈ maˇ g'a te. Awˬ leh meuˇ bon shiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ maˇ g'a te shiˍ kaꞈ hk'awˇ tawˆ e ve kaꞈ maˇ g'a te. Bon lawˬ ve chi teˇ taw k'aˉ nehˇ shiˍ kaꞈ awˬ baˬ tawˆ e ve kaꞈ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Oˇ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha maˇ yawˆ maˇ yan te chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ te tuˬ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve bon hoˉ bon naˬ, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 13, ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ henˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve cawˬ ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a te tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve, bon maˍ chehˇ htaˇ nawˬ maˇ yawˆ maˇ yan nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve, bon maˍ chehˇ htaˇ nawˬ hpfuhˇ liꞈ guiˇ chehˇ ve te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh yawˆ yan tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ chehˇ ve, shu htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ chehˇ htaˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ haˉ muiˬ ve, chaw te oˇ te te ve, chaw jiˇ liˆ jiˇ liˆ te ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Chi hk'e maˇ g'a te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ naˍ paw cehˇ le, tcuh piˉ k'awehꞈ hkuiˉ zuhˬ naˍ paw na ve cehˇ teˇ na ve hk'e hk'a dehꞈ na tuˬ, hk'a dehꞈ na cehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu aˬ htoꞈ shu k'oˆ ve teˇ ceuˬ nawˬ na g'a ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve nyi ma kaꞈ naˍ paw kaˇ ve geh teˇ geh oˇ kaˬ lo maˇ gaˬ k'o, nawˬ kaˇ ve teˇ ceuˬ shu maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai la ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw le hk'a lehˬ g'a na ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, shu awˬ pon hkui htiˉ poˬ paiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, nawˬ bon yehˬ hk'aw lo mui a leh nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi shu nyi chehˇ ve, nawˬ veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ shu nyi a ve, bon yehˬ hk'aw chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi daꞈ chehˇ ve mehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, nyi mehˆ cuˉ a leh hk'a lehˬ na ve teˇ hpaˍ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ naˍ, oˇ ve ma aˬ htoꞈ ma veuꞈ a ne naˍ k'oˆ leh, nyi chehˇ ve cawˬ ve, oˇ hk'e ve nyi chehˇ ve cawˬ ve pa teˇ hpaˍ hpaˍ k'o te ve taˇ heꞈ chi awˬ shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ, taꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ le, laꞈ sheh kaꞈ taꞈ iˉ maˇ chehˇ le, naˍ paw k'ehˉ ve naˍ hk'aw k'ehˉ ve chaw k'ehˉ k'ehˉ ve chaw gaˇ oˇ gaˇ ve te ve teˇ hpaˍ kaꞈ bon yehˬ hk'aw cawˬ ve hk'e le. Bon yehˬ hk'aw mui a kaꞈ mawꞈ k'aw naˇ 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 teˇ caˇ chehˇ ve aˉ nawˇ beh ve piˍ kehˬ k'o aˉ nawˇ beh ve, beh beh k'oꞈ piˇ htawꞈ hawˉ k'awꞈ nehˉ keu aˉ ve, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hpeuꞈ caˇ leh bon yehˬ hk'aw awˬ g'uiˬ k'oˆ hpeuꞈ keu aˉ ve, shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha nyi a ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chi hk'e le shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ mehˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ heˍ g'a tuˬ le. A shu teˇ g'aˇ beh g'a faˉ g'a tuˬ le. G'uiˬsha maˇ mawˬ tuˬ a shu te g'a tuˬ le. Nawˬ hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. CCTV awˬ ha htawnˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui YouTube teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi bon lawˬ kuiˬ lo te leh g'uiˬ yawˬ tuˬ te htawnˍ tawˆ la ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ jaw maˇ heˆ laˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ ha chi bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ awˬ ha htawnˍ leh live stream te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha tawˍ paˍ chi oˇ chaw mawˬ lonˉ kaꞈ hk'a te g'aꞈ htawnˍ nyi chehˇ ve g'aꞈ htawnˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh phone nyi guiˇ chehˇ ve htaꞈ htawnˍ a k'o, teˇ pawˆ teˇ co tawˆ la ve, htoꞈ pa taw nawˬ ngaˬ htawnˍ ve le k'oˆ ve naˉ ne le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, cheˆ te nuˇ la coˇ awˬ ha htawnˍ tawˆ la ve nawˬ htawnˍ a laˇ ve cawˬ ve, chi hk'e kaꞈ te g'a te cawˇ ne naˍ maˇ shuˍ. Awˬ lawn k'o bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha kaꞈ maˇ mawˬ, shu kaꞈ maˇ mawˬ dawˇ leh teˇ g'aˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ha htawnˍ leh coˇ tawˆ la tuˬ te cawˇ leh naˍ le. Maˇ te cawˇ, maˇ te cawˇ k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ hk'aw hk'a mui a ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ mawˬ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve kaꞈ shiˍ a ve yoˬ. Maˇ k'oˆ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ law naˇ laˇ nawˬ law naˇ laˇ te laˇ k'o bon maˍ haˍ jaˇ ve naˉ. Nyi ma hk'aw, ma hkawˇ k'o a yoˬ shaˆ ve k'o nyi ma hk'aw teˇ maˬ tiˉ yuˬ tiˍ yuˬ coꞈ maˇ g'a. Taꞈ iˉ maˇ chehˇ a laˇ k'o, cawˬ te oˇ te te laˇ k'o mawˬ a ve pa taw naˉ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to naˇ naˇ te ve leh te chehˇ ve taˇ heꞈ ceh tiˉ mehˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, aˉ hk'aw lo tawˆ la htaˇ kaꞈ bon hk'a leh lawˬ aˉ leh bon yehˬ hk'aw laˬ-oˬ le. Bon yehˬ hk'aw maˇ la sheˍ htaˇ kaꞈ, aˉ hk'aw lo ngaˬ bon yehˬ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve, G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ chiˇ aˉ leh k'ai tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve veuꞈ ve k'aˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, hk'a nyi sha sha e veuꞈ tuˬ ve awˬ kiˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˇ nuˬ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ taˇ veuꞈ k'ai, chaꞈ chiˆ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ taˇ veuꞈ k'ai, kehˬ lehˬ ve nyi sha ve hk'a dehꞈ tsuhˇ a ve hk'a dehꞈ htuꞈ a ve, shu ngaˬ hui aꞈ nyi leh nyi ma haw haw chiˆ chiˆ maˇ hpehꞈ tuˬ ve, shu ngaˬ hui aꞈ nyi leh nyi sha tuˬ veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ nyi sha tuˬ hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ loˍ ve, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ taˍ tuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ, laiˉ kaˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ nyi ma kaꞈ pfuhˇ leh teˇ geh te k'ai leh awˬ leh meuˇ bon yehˬ lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'ai te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te leh ngaˬ hui oˇ hk'e te daꞈ bon yehˬ hk'aw chi hk'e te la leh chi hk'e oˉ k'oˍ pui ve yoˬ law k'o, bon yehˬ k'ai tuˬ ve maˇ bawˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai, bon yehˬ hk'aw mui a ve kaꞈ nyi ma maˇ hpehꞈ bawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ve nyi ma hk'a lehˬ gu leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon shu a ve baˆ taˍ tuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ pa teh leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan tuˬ, shinˉ nyi htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, ngaˬ hui shu nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'ai ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ ha hpu chehˇ leh, kanˉ te laˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh maˍ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yehˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htawˇ kaꞈ na-e la leh bon yehˬ k'ai gaˬ tuˬ ve awˬ bon awˬ piˇ laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peuˬ pfuhˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, awˬ vuiˬ hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui bon lawˬ g'a ve hk'e online awˬ hk'aw lo bon hk'a lehꞈ lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga piˇ ve hk'e, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'o, chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a lehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'o beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Neˇ haiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo maˇ k'ai tuˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hpanˍ veu laˇ leh, ponˬ chiˇ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a chiˇ aꞈ leh hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ meh ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai bon naꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui hk'oˆ paw la peuˬ ve, mehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la peuˬ ve, kaˇ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw yaˇ htaꞈ laˇ chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, kuiˬ te leh taˍ ve, chi g'awˇ hk'oˆ zuhˆ taˍ ve, chaw yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ paw la peuˬ. Chaw yaˇ lehˬ g'awˬ leh ve hk'aw zuhˆ chehˇ taˍ ve, yawˇ hawˉ paˇ hui yawˇ ehˉ htaꞈ shaw chehˇ taˍ ve, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ laˇ ve, ha lehˬ ve hk'aw hto laˇ ve, mvuhˇ naw yaˇ htaꞈ laˇ chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, kuiˬ te leh taˍ ve, uiˍ jaˇ ve, chaw hk'a peu-eˬ awˬ k'oˆ puiˉ ve.